Шупашкарта шкулти вӗренӳ 2020-мӗш ҫулта мӗнле аталаннине пӗтӗмлетсе пӗлӳ ҫурчӗсем умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗҫ. Вӗренӳ ӗҫӗнче ҫитес икӗ ҫулталӑкра мӗнле улшӑнусем пулассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе пӗлчӗ. 2020-мӗш ҫул пуриншӗн те кӑткӑс пулчӗ. Шкулсен пӗрремӗш хут инҫет мелӗпе ӗҫлеме тиврӗ. Педагогсемпе ачасене техника хатӗрӗсемпе тата онлайн вӗренӳ платформисемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем чӑрмав кӳчӗҫ. Ҫавӑнпа та кӑҫал хулари пӗлӳ ҫурчӗсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтересси, вӗренӳ организацийӗсен пӗрлехи вырӑнти сетьсене тата вулавӑш каталогне йӗркелесси чи малтан татса памалли ыйтусен йышӗнче. Ачасене професси илме хатӗрлесси ҫӗнӗ сулӑм. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарти шкулсенче инженери тата информаци технологийӗсемпе педагогика класӗсем ӗҫлеме тытӑнӗҫ. 37-мӗш шкулта ҫакӑн йышши классем пур та ӗнтӗ. Унта робототехника та пур пирӗн. Унта тӗрлӗ майсемпе эпир ачасене математика та тарӑнрах вӗренме тӑрӑшатпӑр. Физика енӗпе те вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Пирӗн ӗнтӗ унччен маларах аслӑ классем инженерно-технической социально-экономической классемччӗ, икшер класчӗ. Халь эпир ытларах техникумсене каяҫҫӗ те ачасем. Халь юлашки вӑхӑтра социально-экономический классем уҫатпӑр, анчах та вӗсен хушшинче шалта пирӗн пӗр енӗ инженерно-технический модуль каять, тепӗр енӗ каять социально-экономический енӗпе каять. Ҫавӑнпа ачасем пирӗн хамӑр шкулти ачасем ытларахӑшӗ шкулах тӑрса юлаҫҫӗ, ытти шкулсене каймаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул шкулсенче темиҫе ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫланӑччӗ. Вӗсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 50 ытла пӗлӳ ҫуртне Пӗтӗм Раҫҫейри Хисеп кӗнеки федераци реестрне кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче 37-мӗш шкул та. Унта Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫарпа патриотизм музейне уҫнӑ. Питӗ нумай тӗрлӗ материалсем пуҫтарса халь эпир унта веҫ выставочный стенасене веҫех оформлять турӑмӑр. И ҫавна май эпир халь пирӗн шкулта пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хамӑр шкул анчах мар, ытти шкул ачисене те эпир халь музейра, ҫак центра ирттерсе тӗрлӗ материалсемпе паллаштаратпӑр. Ҫавӑнпа хула шкулӗсене анчах мар, эпир республика шкулӗсене те пирӗн патне хӑнана чӗнетпӗр. Мӗн кӑтартмалли пур, мӗн каласа памалли пур, питӗ нумай материал, питӗ пуян материал. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкар шкулӗсене тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫулсерен 7-8 шкула ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӳрсе ҫак ӗҫе умри 5 ҫул хушшинче вӗҫлемелле. Ылмашусем шкул директорӗн тивӗҫӗсене ҫӗнӗлӗх кӗртессипе те ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа пӗлӳ ҫурчӗсен пуҫлӑхӗсене аттестацилесси те улшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дарья Паскарюк, Игорь Ульянов.